Inilah 5 nasihat Rasulullah untuk bekal selamat hidup di akhir zaman. Yang subscribe semoga rezekinya lancar. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Rasulullah pernah memberikan bekal bagi umatnya untuk tetap teguh menjalani kehidupan di masa akhir zaman. 1. Cintailah kaum miskin dan sering-seringlah mendekat kepada mereka. 2. Lihatlah orang yang lebih rendah darimu dan jangan selalu membandingkan diri dengan yang di atas. 3. Jangan meminta apapun kepada manusia, kecuali hanya kepada Allah. 4. Jangan takut pada celaan orang ketika kamu membela agama Allah. 5. Perbanyaklah membaca doa dan zikir, La haula wa la quwwata illa billah.